Witam pięknie. Dzisiaj mamy 1 marca 2013 roku. Do świąt wielkanocnych już niedaleko, bo niecały miesiąc. A ja sam dzisiaj w roli jajcorza, ale nie takiego, który robi jakieś głupoty albo sprawia owice, ino prawdziwego jajcorza. Takiego, który szkrobie jajca, kurze zafarbione. Przy rozmaitych okazjach ludzie się mnie pytają, jak ja to długo robię, jak ja się już długo bawię tymi jajcami. No to wtedy ja odpowiadam, że blisko 60 lat. To ludzie wtedy patrzą na mnie, jakbym miał ała, albo przynajmniej z miesiączka zjechał i nie dowierzają. A to jest najczystsza prawda. Na pewno w okresie wielkanocnym zauważyliście w telewizji, jak pokazują fajnie oblecone baby na ludowo, które szkrobią jajca. Najczęściej są to kruszonkarki z Opolszczyzny, ale z innych rejonów Polski też. No, na pewno się ty zauważyli, że tam nie ma chopa, zawsze szkrobią baby. No, ja przynajmniej tak zauważył. A ja, chop w Galotach, mieszkam w Katowicach, w bloku i też szkrobia jajca. I tak mi się zda, że mogę się też nazwać kruszonkorzem. A co? A jak? Jak to godał Tadeusz Drozda. Chciałbym wam trochę posprawiać, jak to się zaczło u mnie. I tu, jak to mam w zwyczaju, muszę się cofnąć do głębokich lat 50. zeszłego wieku, do czasów, kiedy jako bajtel mieszkał na Burowcu. Drugi dzień świąt wielkanocnych, lony poniedziałek, albo śmiergus dyngus, jak to woli, na Burowcu szło zauważyć już rano chłopów, którzy się kaś przemykali i tracili się w sieniach i ajfartach, a każdy się trzymał kaś za kapsa w galotach, albo sam w szakiecie i coś tam niósł. A to były flaszeczki parfinu, bo chłopy chodzili posikać swoje krewne, znajome, babki, ciotki, siostry, koleżanki i jeszcze inne. No my bajtle też to robili. Ja pamiętam, że raz się przyrychtował flaszeczka parfinu i już z rano posikał ze mama. A potem po śniadaniu się wybrał do babki, posikał ze babka, ciotka, moja krzesno, która tam mieszkała, a potem się wybrał na Dąbrówka, żeby posikać jeszcze jedna ciotka, która mieszkała na Dąbrówce. No ta ciotka po wszystkim mi powiedziała, wiesz co, idź ino na pierwszy sztok, tam mieszka moja sąsiadka, tam jest dużo działków, tam będziesz miał co sikać. No ja tak zrobiła, mi ciotka poradziła, zaklupał sich, przyjmij mnie fajnie. A tych działków tam było lichich sporo, wiecie, już nie pamiętam wiele. Najmłodsza była w beciku, mama ją trzymała na kolanach, a najstarsza to była taka frela wyrośnięto, starsza ode mnie. A ojciec się siedział spokojnie na stołku przy oknie. Jak się już posikał, wiecie, no to potem się dostał taki prezent od tych działków, a to było jajko uważone na twardo i było koloru różowego. Ja się ucieszył, wziął te jajko i jak relikwia ze niósł na Burowiec do domu, nie wiem czy to w tyczce, czy w kapsie, w każdym bądź razie przyniósł je w całości do domu i położył na stole, na talerzu, już leżały jajka, które mama uważyła w łupinkach z cebuli, te brunotne, które nam zostały jeszcze od śniadania. I tu muszę dodać jeszcze, że wiecie, chłopy jak chodzili posikać, to od tych babów posikanych dostawali nieraz wypić kielicha, czasem 2 na drugą nogę. No i jak taki chłop zaliczył pora takich miejsc, no to do domu wracał, no nie powiem nawalony, ale na chwiejnych nogach. No z nami bajtami było inaczej. My tam dostawali pora złotych, kiedy się ciepłowało do szkarbonki, jakieś pralinki, konfekty, bombony i inne maszkity. W tym dniu, o którym godu, kiedy wtedy jajko dostał, spodziewaliśmy się po południu byzwu. Miała przyjść ciotka z ujkiem. No i po obiedzie mama już wszystko fajnie posprzątała i było trochę czasu i my się tak z mamą i z tatą siedzieli przy stole wielkanocnym i mamie się zebrało na wspominki.
zaczęła snuć opowieść o tym, jak to Kaś tam kiedyś widziała, że na jajkach zafarbionych na brunatno, tak jak te, które leżały u nas na stole, ktoś czymś ostrym wydropał jakieś wzorki, kwiatki, jakieś zajączki, które ciągły furki, a na tych furkach siedziały kurczątka. I wiecie, bajtel, wiecie, na mnie to zrobiło niesamowite wrażenie, bo ja był bajtlem takim dość wrażliwym i miał ze grajska do rysowania, a to trochę przypominało rysowanie. Mój ojciec też fajnie rysował, a w ogóle to mój ojciec to było złotorunska. On wszystko poradził zrobić to, co w domu trzeba było robić, wszystko poradził naprawić. Słowem, to, co do chłopa należało, to mój ojciec poradził zrobić. I ja, tak wiecie, padł, tata, spróbuj no zrobić coś takiego, o czym mama sprawiła. Mamy tu jajka, weź no, wydropaj coś, może ci się uda. No tata, długo go nie trzeba było prosić, wziął te jajko, te różowe, które dostał od tych dziołków na Dąbrówce, ze szuflady wyciągnął jakiś bodzik albo scyzoryk, już nie wiem co to było, i tak wziął te jajko i zaczął hechlać. No i po jakimś czasie wyszły mu jakieś fajne takie wzorki i kwiatki, takie proste, ale bardzo fajne. I oto wziął, obejrzał, a wiecie, we wszystkim, co ino się dało, to co ciążek taty naśladować. Padł, ja też muszę coś takiego zrobić. Wziął ten bodzik od taty, jedne jajko, te brunatne, zafarbione. No i tyzek zaczął hechlać, ale długo to nie trwało, bo je przegiął, zgniótł, wziął następne, to samo. Mama padła, skończ mi już to robić, bo mi wszystkie jajka pogniecie, a jutro będę jeszcze mieć na śniadanie, a tata będzie miał ku chlebie do roboty. To było, wiecie, moje pierwsze zetknięcie z kruszynkarstwem. No dość brutalne, no ale ja był nieustępliwy, ja był uparty. Padłem się na drugie święta, by zaś próbował. No i za rok, jak już był rok starszy, poszło mi trochę lepiej. Tyzek tam coś zgniótł, trzaskał, ale już trochę lepiej mi to poszło. No i tak próbuję następny rok, następny i to już trwało blisko 60 lat, jak powiedział. No i richtig mi to, wiecie, z czasem nabierało coraz to większe wprawy. Te jajka mi wychodziły już coraz to lepiej. No i potem to, co naszkrobał, to dawał babce, ciotkom, a babka to tam kładła jakaś do jakieś asjetki na wertikoł, ciotki, jakaś tam też na bify, do nich przychodzili ludzie, no i się pytali, co to jest, skąd to mocie, kto to robi. No a babka pan, to mój wnuczek Leszek robi. Ja to ja by też chciała, nie? I ja by też chciał. I tak ta moja sława jajcorza się rozchodziła po rodzinie i trochę nawet wychodziła na zewnątrz. No i ja to, wiecie, robię, no można powiedzieć co roku, bo mam uciecha do tego. Ja to richtig ta robota kocham. Ale teraz już od wielu lat zaczynam ten sezon kruszynkarski u mnie się zaczyna już w jesieni. Ja wtedy i w jesieni i w ten sposób święta wielkanocne mi się trochę zazębiają ze świętami Bożego Narodzenia. I tutaj mi się przypomina postać Jana Tadeusza Stanisławskiego, niezapomniany. To był, on się nazywał w sąsiedzie profesor niemonologii stosowanej. I miał takie wykłady satyryczne w radiowej Trójce i zapowiadał to mniej więcej tam, tak. Oto kolejny wykład o wyższości świąt wielkanocnych nad świętami Bożego Narodzenia. To pamiętam do dzisiaj. Starsi ludzie z mojej generacji, którzy się wychowali na radiowej Trójce, na pewno wiedzą, o czym godą. No wiecie, jak już powiedział, w jesieni kupuję odpowiednie jajka, farbia je i potem susza i kłada się na bify. No nie bify, bo bify ja nie mam, bify jak miał w domu, ale mam panel na meblach kuchennych i tam się je kłada i tego powstało całko raja. I te jajka tam leżakują i się fajnie suszą. No, szkrobaniem mogę zacząć
najprędzej kaj za 2-3 tygodnie. A czym dłużej leżą, tym się lepiej po tym szkrobie. No i potem, wiecie, wiera po jednym i tak się po leku to wieczorami robia. I było tak, że na święta Bożego Narodzenia ja mam pola kruszonek naszkrobanych. No i człowiek tu tak właśnie to pokazać, jak to te dwa, te święta i te święta się u mnie trochę zrywają, pokrywają. Nie ma tu jakiejś wyższości tych nad tymi, bo to jest sfera sakrum, a ja sam godzę o sferze profanum. No i te jajka, wiecie, to mi liścik sprawiał przyjemność i o jajkach w ogóle, o kroszunkach mógłby godać. Może mi się uda jeszcze przyryktować jedne beranie, to wtedy powiem o technice farbienia i samego szkrobania. Na dzisiaj tyle. Dziękuję pięknie.